Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non akimi alarmajan, alarmajan amen ke lalo, Nangpenpi Kesom. Set Production ahin pen kebondapon, ilitum labangso alarmajan puthot lang-ik longpo. Lasi pini ke labangso alarmajan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alarmajan chepajan abangpi lake arje kemenei chepajan abangpi, alangli amen ke Lily Rongpharpi. Lily Rongpharpi aphan ilitum labangso alarmajan along alangli chepajan thik longji. Labangso alarmajan along chepajan abangphu lake nonam chethang klong actor, alangli amen ke Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan sitame ilitum labangso alarmajan along alangliphan thek longji. Labangso alarmajan along kelun mate singer amen ke lalo Prem Terang. Labangso alarmajan aphan adirection abangphu amen ke lalo Judson Bey lapen cameraman mate mohor kenedun abangphu amen ke lalo Basista Hanse. Nanglitum labangso alarmajan mo lang-ikji pulote official Set Production YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethangnei video hai mate actor actress avideo lang-ik verite nanglitum Handshake channel official along subscribe iknon lapen like ta pi iknon. To kelang si kangtonlo, kurvangthu.